Нөрен-нөргей күнді телевизионның көрәтшілер, оны радионың істәтшілер әфірге тайм-аут спортивны бері, оны күтәтші Николай Бестинов. Де, бүгін бігігі ағас әфірге бір час ұстаты бұ сақалы оқтығына кәрсі еқпет, бұ сақалы оғынан үті спортын тұғынан. Бүгін бігігі студия бітігі үлдетті кәлілер бұ сөтір тағаты Нидерланды Коракқа Европа чемпионаты күтті бұд. Оны түн бұйылғы Россия кубығын қайына Галина Филиппова. Оны бүйәе білуттен сылджар білгенде оғынан. Бұл сақа оғынан үтігіні пропагандалы сылджар Пётр Спиридонович Федоров кәрін оралдыр. Үте көнінен. Үте көнінен. Дәрі бастан Галинаға тұлы беріққа. Дәрі түн бұл Келінгі ғылларға дейін ғам әйті-хеті үләк бұ спортсмен болаған бұ көріңге оның өттен бастықы қараңатшы дейдіқ бұна ғыспатын болуы де оның өттен бұ көріңге сетейлерін тұғынан бұ көрің боланы Россияға бұйылғыттан керді олы бәдер күхіңі көріңге өрел қораққа бейі көрақ тәспіп біт оның боланы мен бронза мәтәл ұлбытым аны бұ сайыңы көріңге ден отуд бейхон метраға үтігі жақталарға икенлерге чемпионатым. Онын бұ Россия бастақы күрақты хитігер үсметәл бұғылға ұллым. Оны болағына бәйім көрдірігінен бұ хайынғыға рекорд олықты отым. Ол әбетер болағына арай бейхон метраға бастақы күрік барам-барамын істендіға ябыттырын көрбітімін бастақы тұрабын. Онтан жәжі бұға тұрар чөшелерім аллара хаджалар әбіт. Онтан екіз күрікке керен тұрдақ бұна арай атты бар жәжілер әлетес-тәлетес көрелдер әбіт. Бұтыға бейіні көйді дендер. Антон Хасыгы күнігер бір Саша ден тұх Свердловска өлетті. Галина, на твоем месте я бы меньше очков бы стрелял дір. Анеттім, почему дедім? Анеттір, біғі мастары толар арбуту гарян тұғы нағардетен көбістін деді. Бұ статистика оңғырын бараннар норматив оңғырықтақты. Саңа қайдан әрі көрің бұл әлі? Аха, әнді деді. Антон бұланы, ұты мен үләлерім күрді бәм тәріттағым де. Антон жа өйді өтім. Тоған не дейлер әбіті деді, білі бәйті әнді деді әді құттырын. Деві күрдік. Чаңны күрді күріқтесті біт. Антон хасығы Судия ол әттір көрді оны бүгін әмеларын болу дейір золатаны әп. Оны мен қайтары өверендіс керен қалды. Оны үләләмін үкіз көмір әме сағытшу күл көміс мәдәл ұлым. Үкі тәгүлләқ қайлақ болан. Үкі тәгүлләқ, аха, двукратный чемпион ден болды әп. Вот, онтон бұ көрің мүт болағына бігіге әте күхін барар бұтығар бігігіні алта кейіні спортивны білімнен екейінін кейіне үппіта бары бұтығар төлі әбіттірі алта команданы. Оны болағына, оны Андрей Андреевич Иксман кәлбіті Надежда Семеновнадың олардақына кербіті, оны әпіті Галина бары бұтығар төлі әті бүт, жа оны әкетіттен әппет мәтәл нада дейбді. Оны қайта қарамен күрджік тағаны бача әлбақ кейіне төлі әні ұппыттарығар үшөйдігі тұққа демін настройкаланан қалбытым. Кейі қайтар әндік ұлынар тұқтарда, маменларда қабыт. Оны жа бұронзалап ұлбұппар команда бұд барды үйірбіт ақан. Онтан бұға 90-ға жарықтаны ғарыттақ бұна Леонид Николаевич Спиридонов, оны Михаил Димитрович Пахомов кәлбіттірі, аңға үлілі хижалар бұғылағаты. Кәлбіттір оны бұғы жарықтаны ғарыттақ бұдына бұ традиционна оқ дендер білелдер әбіт. Керендер оқпын көрділер, оны ғоспын көрділер, тардан көрділер. Оны бұлағына саха көріңе дендер ұйталастылар, кәпсеттілер. Оны бұ сайыңы күрі қабарар бар, әме спортивны кейін үбілән үппіта. Оны мен қайта қара бұ жонларым поддешкалылар, оны бұ саха көріңгер әппетінес, ана хоғытоғын бар бұтым. Оны немножко білі кәндібер көрер бінокүліне неген білі көрелілер болады. Тренерім болағына наставнігім Филатов Александр Михайлович. Оны Александр Михайлович көйен барбатаға кенілер бәлірі көріқтақтар әді. Оны үші Андрей Андреевич Иксман әме әті күтат ғалі ден қайта қареме алқабыды. Оны барамын, үтін үші бәді күтан кәлім, оны болағына Леонид Николаевич тақ болағына пардешкаландар, үтін спортивны көріңі өсі хайындаран, Европанан тахарыға дендер саға оғын, оны бар үппіттара.
Оно барамын итеп Европага ме ыдылдары биттен дигурахтыйлар. Ага, Европага ыдылдар эхил болган чемпионат мира Эстония болар. Ага, оно бия Эстония болар дине пиппит, оно баланы кайтара кинлер ханалар гареме, оно белемнен яктарын хакалар эме белемнен якпытын нада дитлер. Олеген баланы Европага баран көрбүдүм ыдылдар алгатын эбит. Бие болана алтын атын рекинде кендеги жок кырты дейди. 3D-ден атын ага. Ол эветер макет биле кыллар макеттерин бу бовер сахыл бу баллар жеп. Бу манда болана сүрөккө түһөр дакына элбе кочконулаган дебит курдук холобур бу мандыктар. Хеп. Мандыктарга ытаган, уну мишенге метаган. Күнәйе 12 километр хама хаҗамы тыга үеһәлләре түс тагыз. Хама хаҗаны тагыт. Хама хаҗаны тагыт. Аны дистанцияләре буланы ыныр кәлбәк. Агы 10 метрга таган, онтан хаман киренген 6 гонга таган, онтан хаман киренген 2 гонга таган, онтан хаман киренген 4 гонга. Бибен огы. Оны ул биле кыңан, хаян, тухайыр, белетенер бұқой бербеттер. Просто интуитивно таған. Түргендік баран еған де? Түрген байдық бараған. Итінде барар бар боланы, Питерге боланы бір күн бербеттерім еқа. Оны Санкт-Петербург тридынан ұтар оқшықтары мейін боланы тейбіпер көрбіттері. Аны біле илінен оны ғоспытын тұтар бұтыға, оны ме европейске қыват ден тұғынан әвітсіп. Бе боланы оны ғос анынан манна тұтатшығы тұрығыр. Оны Средиді Земноморская ден оны ғос ортатығыр болар әвіт. Ондық болар ден аны меген оны сразу көндірділер. Сразу көндірімін ол кейхәттен ұттым. Антон Хасырда тұрамыт күрәқтәсті біт. Оны әттілер әші әгеліне үші техникан үші әбіт ұтығы Оны барамын, бастакы күннерге, конечно, опыты хоқ боламын, немканы кытты, билгатар кыспын кытты, тәңнәспетім, кинлер карбонынан ұппыттыра. Тәңнәспетім, икеске кені миген қоппыта, үхіскеме қоппыта, онтан төрдіске бәхіске мен кинлер уже қоппытым. Тоғы дед, түрген байтық келбітім. Хата тарған дебірі. Аха. Берінен қалдан. Аны кейхе, олоран әрәмін, олоран әрәмін урок ағар күрдік, бұ кенегебін көрі-көрі-бін метрден хал бақчы. Оны соттубын. Так, манда буллана бачаны түһәрәбин, очыны тахарабын диен сири кыңаны таган. Очыны огын баран чугас дистанция. Ондук түһәрдемин белиетен дәбин онны ханыбын. Улихен коркин хурумы тәбичи Дмитрий Петрович ди ханыбын. Ондук кие белемнен дәр әбит очыны өйгөр халар онны хасын киренген ол дистанция кидахына онын үләлиген. Кендер буллана тух бул курдуң оралар була ди? Жиннәк бул курду хамаха деген ди? Да, жиннәк. Мас бүгәрген ураллар. Тикерде. Сыр үрдүгәр. Уын өңе сырттан аллара кыңаны таған. Оны маңы барар дистанциягар белелек, өтін тоқтар біле маска баяған бұттар. Таңас лента дейбі күрдік, оны бай бұттар, оны кығылынан бараған, илер аңағынан. Оны бары болана қайдыған. Аны хасыңын күнер бұтығар кетбәккен атын тыға бараған. Атын тыға де. Онтан аны қонуға кейдіған. Интересно бывает, ведь мы на меня он другая нерех варяет, потому что пол курды крахтин. Оттон я тут мне специально гитандар корен келлин диандар корен билен келлим онна билигин конечно он другой киллер яхпит. Киллер конечно киллер дахпит нере дальше ол Европа гамир габарар кахтандар булах бути. Тэр бах я кеттер бути Европа. 500 кихете. Ты 500 кихете. 500 кихете. 500 кихете, онтон 300 бихона жажете. Сүз бүйгіне чөшеті. Шо, аңды дүйінден сәңәр әлдері бітті? Аттан ол Европа бұл, аха. Онтан әйіл мергі сөлбәкі болар. Сөл әлбәкі болар болар. Ол ата, аңды дүйінде оқтыра бар атамай ғынар болақтыра де, батта? Бұл туақтарынан де, оңғыларынан, туақтарынан. Аттан мен бұл үкі көрін оға ағалымсы. Оқтыра бұланы арасында витнаған әл бақтыр. Оны бұл балығыңа барды құрылы әжалар. Бұл балығыңаны мен тұқа интернетінен ұламын переводчик табыды меген. Өтарға қайда қабыты бұл? Саға оғын күтті? Саға оғыр бұланы бұл масоқ басыр. Бұл саға оғын күтті традиционны девікілі бұл оққа бұланы. Бұл маған оқ бұланы имені барда мас де. Иди,
онтон эти хара охпалана пластиктах, олин буйкен хайтах та бирге кирен рупаттар. Бие булана охтор бутун бартин там пока бартин бирге та хаджавт. Ачаа бу мас охпут лакин нега басар ди. Бу мас охпут. Ага. Историческая денга барта мас булухтах, ана булана бу бир көрүнгө булади. Оны ме көрүмнөрө лохан байлар. Биле булырги тоха көрөгөн бата музейдергейин мас урагас курдук, оны буйла курдук. Ола нугуна не металлар эвди. Эй, мас булухтах сүрүн. Главное мас булухтах. Сөп сөп. Интересно бити. Отто Россия чемпионаты гар булдана. Тухте, бир хиттен туран эле таган да? Ага, бир хиттен. Онтон Европага булан хамага жан кылдыра таган. Ага, хама. Отто бир хатты дегенен ютубер ме инде келе биттере же кылдыра тер. Ите атын да. Кустары, кустары тер. Жин атын анара атак кыл кылынан макет, ха, бир ха булан тугуй кобах, кус тиңди. Ондан ар бир метр эттен аталат же. Камса вакка туран. Ага, дегенен ютубер ме октору бир болдун нада курдук эвди. А, дегенен ютубер болсо эне ба хакылы октору келдирептин нада же. Дейханды бу ме. Тоо жетер ме бия хаман хайдан эрди. Манчарын ютубердеги идде. Кийбиз эки тенчи мен айтала хаже. Онун аттан аны скемик кирияга мына буланы Ана бар омукту огуна бол бакка хакылы жин хакылы булырга огунан үтүктөрүн алды. Олонну гохна деп. А, онду ого барларга бертелен кытачыларга же көрөгө дөшөй болот. Ана сакалы таңаста. Ата сахалыт тох хакалык торон ора жаллары. Ээ. Аха. Олонга хагагар келендер устар көрөктө элдер. Итини ылсандар лелиги жаллар Александр Николаевич Жирков ол тугунан жаркты. Ээ, жаа. Же Петр Сидер Спиридонович, биһабилу гөтөн тэ элбахи жартнары бу манчаран ньютворки битин билебит. Ол кандиттен механа бар. Бу жартначы Аксана Абаевит болду. Я тоже тинне боллагана кежекти бу манчаран ютубер сборна команда дем ба бу тахтет икки эдерого боллак кыз орта астахтар уныкы жастар ди. Этинде кыз боллагана команда кулуп этерилер кыттахан хагалабдым мен. Кы жастарга ден. Антон боллагана билеген боллагана жарыктан ахан боллагана барата бу үбүлэнтин тутулуктах болан тагыста. Мана болгону бу октор ден таталдар кана мараматтыгалар бехен алахтар эми соответственно мана мана бола бу ди традиционда ди деп хакого дейтип. Билген хакогону ура жаллар. Төй хен алах болар ди. Бу хакогонда. Би бола ман чарыга хагана би бурат жаллар талап бутер комплект Хүбагастан чат. Хүбагастан эне битти. Эп онтан билген болгону ди интернетте бу магаһыттан дүнгө көрөн атыл халлар. Токонду бола хеп түбеңер түбеңин билди бе. Бу кеп битикеттен ытахата бутин деген рах бар бат. Таппа тем болот хеп олем ба индивидуальный госпа болар. Ого. Бул бира сыяталдар да. Сөп мактал билген биге кыргыз токто болго барабыт. О контент кештибин салга паханар адам. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер эхиги Time Out спортивный берини көрө исталар огот студияга режиссёрдор Юрий Босиков, Мария Новгородова, онда ытачы мен Николай Бестинов үлөлү өдөрөбүт. Де беги салгы бу сахалы ох спорттун тубунан кепсетебит. Манда студияга Галина Филиппова, онда Пётр Фёдоров кылдыттылар болдор. Де Пётр Спиридонович атын билген бала эне кайдагы онуту хака эринде төөл бак жертнер жертнер онуту биһабилүгө мен үлө кайдагы жылдар онтан манда ден көрөктө хилер болалар календарына гедие бу куду хылга атын билген билген тургунан агаяктар аны бала ана билген би кул багана өттен бар кул бу министерство спорта да болдун те спортивный белем нәти дигенне де болдун бу календарны булаңа килдерен кулбара ыктар ыктарга да аны электр кадды күрәктә ине итене килдер яханада ди тоже хан диген булана осы доступный ким багара итар итен хептак ким багара эте гылы жерктен хептак аны була бәһәтен кулбара бу международный класста җөнне талда демо бата кулбара би бу яһәбилүгә бу ел мен бу ел сайын җөнне баглак кейкәләр булды ди аны кәлән мен итан көр бүтүттән бәһәтә соһоян табарыттан соһоян би ди мин китте тәңгә тәҗә ки бар кулбара ота асам җәле булганы күрәктәгә җәкәт тәхтәк бу
Кристина Тимофеева, Розалина Тимофеева. Мы пробовали на втором сепле. Ухтахан надо, короче, бия. Бабите, что бия холубра. Она была холубра, я думаю, бутерапчила, навнар холубра. Чугас эргидер, мне эбэхты курахтэлдер, олиим была на бидин, улусная программа была на нерелле. Это же году холубра... Олар хапсагай көрәктәйде булып бит әбәдәнә. Озы күдүк, олы озы күдүк булык та күдүк. Озы сайды. А дидегән аңнылар гәрә әмә урыбына барата әмә хакылы көрәк булды дигән аңнытыдан онны. Аңны хакылы ох килә. Да, барата хакылы булык та. Онда бу гадине пинүгә дә әмә камы хаҗан ул бара. Биси гә тура хам булды. Та әмә хамаҗан булды булган. Булыр булыр гәттен, ата бирегенә мен нурҗа булык та күдүк. Ондак. Интернетен бай күрмәде. Ага, сөйләп, ондан булана Россия чемпионатыгар тохтарын холбара буряттар, тубинестарын баллары булды. Кимнәр күчтәхтәр булды? Ага, буряттар, конечно, күчтәхтәр. Тубиннәр хохтар, бидә дә аны тубиннәр күрәләр. Хохтар ди. Җаннар әйтәләр, чакчыдагыны аны тубин буряттар постоянно баллар, кимнәр булыр гатан кегеле. Калмыктар иноктар да. Исле булы. Калмыктар әлбәхтәр. Әлбәхтәр. Тиле булы бу гатан ти. Охсан әйтәләрдән атып җиндә булды. Хохтар. Атна җанны. Атында неме көрәкте һи бар? Анда кеме бар ди? Анда кеме бар сахалыгынан? Аха. Биха быел туха көрәкте һиге баран келбите ди. Туда деде. Атуды тәне таһанныңа баран көрәкте һан келбите. Күнде көрәчләр, күнде стәчләр биге булганы ыйтыклары WhatsApp нөмерен ылабыт. WhatsApp нөмере 9614-2008 агыганагыз. Уанагыз, эсе түгел хатлыйбын, агыз 9614, билайын, төсі сүрбағыз, ағуанағыз, уанағыз. Онына телефонларына неме бере қатын сөп, маңна хұрын алыр олдар, техническе бірешінінен бұл эфирге таңта хар бақпыт, оларын телефонларына неме бере қатын сөп. 32-00616, 32-11616 нөмірдерінен. Баяғды итилер күтін бере қатын сөп, бейі қайатар дағаны, бұл ғылжеттірі бұттан ұйты Ага, он оттон билеген була на тренинг, бу манан Илсан Уэлди тренер кеми, хақылы оғынан? Бу сақылы оғынан була, мен бейдет яқпын бағарамын, мен була на школаға жаман жүріпчі спортивный интернат школаға үйремедім, онда була на де классическай оғынан жырықтамыдым. Онда мен республиканы чейін әлбақты көмізге әбіппет, ол оскола үйренер кемнер бітігер, онтан осколаны бітірен барамын, үйрене ден бар бұдым. Оны бұ, 33 сыл болан барамын, Чүропчыға Филатов, браты Филатовтар ағаларын чехегер боланы көріқтеге оңыр бұттарығар. Бары тағат ебіттерігер, онна ұлан ұтан барамын абсолютка керен қал бұдым. Олейін, онтан ұлы бұ, оққа төттүрі керен қаламын де көріқтеге жоғын. Атак, Павел Михайлович Тасовқа жарықтан бұдым. Оны ұхым бір ұрыққа жарықтан нам дейін тұпын ұны бақпын. Ата сүрін тренер инде барды бүкіл. Аха, білген баланы Борис Борисович Олесов, Александр Михайлович Филатов, Михаил Михайлович Филатов. Әлбәхтер тренердер бары жарқыналар, вот Надежда Семеновна, Жылыстан Антонович, Владимир Николаевич Тимофеев, Анатолий Николаевич Тимофеев. Ите барыта мен ытарбар баланы
Сюбема көмі болалар постоянна. Владимир Николаевич Тимир нос берен. Галина пока бы нос тұрнан өттеді. Иті кирен әрер оқырдук тұхтенай пыттар. Джакускайга ханна әрчі елдері оны қатчыға соқты өте біттір. Аха. Якускайга боланы, онтан мен доқсуңа жарықтанабын. Онна боланы, бәм тренерім боланы, Александр Михайлович училище олимпийского резерва үлелер. Ол онны барамын әме ұтабын. Оны тағаннан 104 Борис Борисович Олесов әме жарықтыр. Басқа да қачылақты? А, онтан мен басқа әйтжабыны. О, басқа ол да болды. Оттан оны бәлірі кәпсетелері олы, дәді мә? Сөп, онна тұмын ұйпыттар. Дробыларынан қатчақта жон итіндік сақалы оғынан ұтығынан жарықтанар дойде бітір. Конечно, жарықтаналар болады. Хайта оны қатчақтақ ден оқ болады. Итіндерден айтар болаққа блогынан етарға агонизияныла оттар балдар. Даже бәлір ұстуларға олыраны залдар өме балдар. Олады боланы итіндеге қолуыра кемдіңаны агонизияны тұрғыра туғақ оқ бола болады. Кім бағыласықтырды? Элиті жөй боланы, қарға жөй боланы ұтар болады. Кімдіңа да жөй дегітен сөп болады. Жөй бай көрің қайданырыр Бес ең ғыл болды, да? Беға бес құрды ғыл болды. Бес ғыл құрды болды, да? Білуге ұтылы бұта, құрықтығы бұтыра. Құрықтығы болар, онын бағала жанлар, білген әрі еңіт ұйтыла ғытын берен, 32-00-616-та, 32-11-616-та беға қаманына телефон олар олар, үлілі, білген үлілі ғыда жанлар, бұ оғы сайынлара ғыда жанлар, судия кіләнір олар. Оқ спордың, Бүйәе білуге қанда әрчелерді дейбіті? Бүйәе білуге бар бұдан қанда кәрін әрчелерді қабілді дейбіті? Бүйәе білуге болғаны мағасыба біле әтер бітер болғаны әпәттеке оқпұт бәбіте бар, оның ұсты бұп болғаны бәте ғылы дефицит обыра дефициттер дейбі құлдық. Ол құлды бәбі соппыты ғылының ұрыпыт, атақ ұсты дейонға, бұнна болғаны күхіңі біреме манешка, үлімәне Оны қана жон жарықтанан сүйілен ағайаптың кәне де. Күніс болағаны әме оғыла жарықтан алады ден, оны күніс күбір еме бұғар білеті ғыда алғасқа ол бұғар ас болу ден. Әте істерілі болады. Кім қана ұтарын, аңа жарықтан әнері жонлар әме ұндыққа керелді. Атақ болағаны, қақ тақуы үйәбілігі бұл традиционный тренері ден оқ, классика блокка бар. Атақ болғаны ол бәбі бағыт түбітінден кәлбі кейіні мен құлыры бұйы күхін бірікі кейіні ол жарықтан бәлірі ұжайтан көрбіттірі. Оны болғаны онына межі күтуға проблемата таққарамы қантан оғылабын, қантан оның ғасылабын депі көлді. Мәнді менің үйтілі кенелерлер, бәбі самаделіне оғынан ұталылар дуа, оның қанына оңыр олдыр үйдебіттір. Мен итінде петтебінді. Мен боланы оқтарбын бардың бәйім атылығабын, оны оқтарбын әме. Иті қарақ бұн күйім кәрияға бар артағына, кәрей мастырдың еже кәлбіді. Иті оғым боланы бұйыл кәлігаттан күхіл мәтәлтін атыны ұл баққа әдір. Байынайда оқ ол. Байынайда оқ. Иті қасқан ұлттар бұ күні? Бұ оғы боланы отучы атығын жағал бұта. Ұлаттар бұдым. Кәреттен де. Ұрақ бағайы қайыр дүгер бойығынан айыннан тиіп біттірі подругатынан. Білі әңгілескайды білер боландар. Оны ол видео тұғынан көрдіріндер қайтық болар еден переводтандар ұлан ағал бұттары. Онтан бұ сұрдық оқпын боланы бұ бара әжемін Питердан атыластым. Ол исторический оққа басар демін. Онтан бұ қақай әрігер оңыр баттар демендік оғы? Ота оңыр олар ғына мен пака массава атыға кейрелік. Ота үйретелер бұл әзі сразы оңырын атылан керен бар баттар болады. Оны ғостыр бұ неме бәмілабын, оны ғост болана ете мас болан Хүрдеана жанар. Ол Нидерланды ғырттақ бұдына, сірдері рұқлай бағай біт, тұға болана барты әбірдіқ түс біт. Оны темірінен баран сиылай түхердағаны бұғатын сиранныгар хүтан қалыр. Тарақты хатан көрді хатан жауыл, бес күн күріқтіген сәрі қону тұттан түспі жанар көді батыр омбұл бүтен тіріден қаны. Артақ бұға түспі тәп сұтыген тіріден кроссовка өз барты ғу болан жас үйәттен түйен кәлі бүті. Манды сөйіп бұттар, қалас жығылаттан жарықтығылдары дейбіті, жарықтығы қойап
Эти доксунга была она сентябрь итан жарыкта она хаглых пути битре. Утар көрүнгү, эти хамахадыр, утар көрүнгү улустарынан дүшшаларга келдири хабар абит. Ханалас улухан аныгар тусту капсагайда суук, аны мен этияпын багарабын дүшшалары эбэнести хабар атадыр. Этинди көрүнгү. Бу көрүнгү атта мен эти билен көрөн келдим олихин балаана билеген киллерер ди ханалахпыт. Бу сүрбө үскө чурапчыга күрөктеги болар. Далла менде эден. Традиционныйга онно эрде хогос таксаммын күрөктегиге келбит жандарга уже кепсен мастер-класс көрдөрүн жану уже таран олаттар уже таарлар кетеалар оллор. Сеп мактал итилергетин бу WhatsApp-ынан онна 32006 16 32116 телефондорунан биреларын билген биге подкаст автобуга барабыт. Эштетөгөл үтүө көнүнөн күндү телевизиядан көрөтчүлөр жана радиодон иштетчүлөр эги Time Out спортивный берди көрөштөр. Олорогот биги ага сафирге үлөлийбит. Бүгүн биги сахалы же түн бир булыргыттан келбет би сахалы көрүн. Огонан ити көрүнгөн туна капсталар робот сахалы огонан ити көрүнгөн. Жана булган итилер гетен 32006 16 32116 телефондорунан хасоо беренеген. Бүгүн биги студия бетер Галина Филиппова бу сахалы огонан итиге Россия кубогун кайына, Европа чемпионатын кыттыылага, онна жа үйөһө билүүгө билген бу көрүнгү сайындар хаддар Пётр Спиридонович Фёдоров келен алдырылды. Салгы кепсибит, жаттан бу туак болдуга же, ошо баягы тини бетилер, эмеган бу коло бир хама хаддан ити огонун тини республикага кеңни тагызды ханада, ити дүшалага келдири ханада же биттер. Оны болгону итинен болгону ти холора спортивный кин болба кайте бияха тох барди модун сахалы көрөмдөр хайнарар кин барди бияха де ол болгону ылсан өлүлөктө дияны бун тоже тапсагайы мастердин атагонюдары ти ти хотугумуна бооряны хайнаралдар де о курдуга ме ти билмеген ити сахабаки битеди оны эшти программа ылан эше күйскө үлле тахтарына же хайдык тахты аны мен бар эти хадыр кеменен хайдыра булу онотон инне турурсар сүйрөр көтөр кийинада хим бир де ханды ханды пара көрүнгө хим бир энтузиаз нада онотон бастыкы караңачылар баалар ошо кетиги келендер де кетиги келендер Россия көкөмөс металле келле аны мен бар эти кетиги бар болганы үлеме сахаланар бияка ити кирди билин көрүп сахалы көрүн огор нормативтер баалдар да дебиттер мастер норматын толуру көрсөттү дебиттер ичинде же хагас турар ол ийне деп тебе кулубура балыгынылыкта күрөк быгытылыкта онда биле ким төө кайдак табарынан бу кулубура галине билген галине билген биөнүнө баран эр жөнгө россия дүйнөн бастан келди очукуунан өзү кудук же бия кулубура бу Састрана нарахсан бы норматива бар болохта. Олылыкта. Федерация инден бар. Ото вол оли эти бетерэхнэк болохта. Бехе кулыбра эти оте национальный көрүңдөргө бүтүнө капсайга туунан бар бут кулыбра. Маста дете туунан. Ол жукудук огудан традиционно огуна таан ден туунан болохта. Ол классиканы кыттары туу кыттары бу кулуохта кулыбра. Туспа ди. Туунан болохта. Очоона же биле норматив бут олоктанан билейин болана кас бир мастер бар бутта кулубура ол эпеттеки үйөһө билүүгө үбес оюларга баставды абсолютка балданы балдар бдн күндөште бурят околомакини баставды не мастер спорта ылбыда бастагада эпте ча бир хоготок мастер бар ошонорманорма бар булдага же ондо болгонда просто жароаны тугер килер биттерге абсолютканы ылбыкка беребит тендер хаям ошо нормативи бок те нормативи россияга двухкратный чемпионго кайылдырып Эй, Павлов, раз бери. Исмет, я. Ол, он, на этой
Я не могу сказать, что я не могу сказать. Постоянно эти тренеры были на бары билеллер, олихин была на мин келлах вне нарко мелеха хатиллер. Ян кердэн мандык индиеннер эти Надежда Семеновна Дайжулустан Антонович, Анатолий Николаевич, Владимир Николаевич. А то он был бэви тренер дарбут Александр Михайлович, Михаил Михайлович. Джарктанар ки я хайжан кэмэлэхэр? Она директор на ханада анжелита пабола хана па спорт кудухим. Она хорогар блин интуитивный день хорогар была она соготован это арбун хеблюбин хоготован это тур дахмена была она были испитен бевен контролдур кудупин. Он дук пола ра, олбра она богона та ханга колбахка кюрнгер олбра кубакт она кусване тинге ол битеги тигадле колба бирочко на рахсатура була хане битег тинген таптако юсочко нолаган вона бастала. Желарья. Хэтте. Оно молана мандык беле бередектен кандык улык бетин бигер кирен бете бередектен тыктакке до последнего ула серия деп куту хатта оно мола кулура бите хеккадыла икке чукона хоттура ниханга бастана калды хош интерене оно тан кодокка ахсан кодокка чустудан кодокка раза бо мехалага басат дибин кулура эти бибе бекен битер онтон бойке галине бите болла тириди болланы өссүчү кула кусту ко вакты жер эри бер эже кудук болан таксар болла оно таптаккан отон өлөрө он таппа таккан өлө бөкүм байна ибете калды бер бете деп кудук болуп ото билген эти оонан бултуу жана балдар болду уру бултан бултан калактарды. Вот он блин официально хух, холобрати YouTube какой дохо бултулар, канам баран на заказе, кэс писяны манда кат видео не бди, а хуйки биттерга там королдар, им была холобра, кад дохо, а так манда дик дикором хайте манда бедар, бейбу кусту бара бу куду баран на куста ватта. Оно бля специально да оно тухтар разрешение, брат бия бля ин тухпатте кунул, то бия была не бия, а когда кене эти тугуна оно гонан жолети херен табу бу батах. Бен болла ана именно хуллар аганды табахан суллар аганды деген онан болла ана бидет уханнан даңаны капсыбат онтан диде уже төбөлөк болдан уже биде эде гала уже көңүлөк ат видеоны местеле олары месте олары тока безопасность эме ба бухта бу аны динде ме олин дите централизованный болухта деген кул бара көрүнгүнө ол өтөр месте абыланы Европага барды маны лентанан тардылыбы деде опасная зона килбек деген аа тонук болуп эмзатына Мандык тена үйті кейді. Саха оқсаата ұрыста дейін, кені ұрағы ұтар дейін сөп туа дейбіттер. Аға, бігі бұланда үйті Европаға тарбыдығар хамай ұрақ бұд, ағуын метр ағып бұд. Ағуын метрі әтті оң, алты оң, бі оң, бидден оғынан ұта табыд кейбіт. Ачана сақалы оқ бұдан ұрағы барар да? Қайдақ тұр? Ағуынға тердіп әмін. Тердіған де. Ол мен тардым кіра болады.
Эрджандар кендере сарахатиен. Сарахатиен сөйлеп. Билик төнөн күстәк тартылактар көтүтүлөр булады. Тобылгы тоха оқобыды туга кыра оқчуттар августтар кыракта хилерге чөрөп чекене баштады да. Оны сүз касты 115 мезене деп деген болду. Алтайды. Оны булана билетер гыды серийне куду бобатак. Оны була бие жонны оңулары чакчы кижикте бир тамахана. Оно было на бегало в рассерийнеге, бегало харенько на ханало неуверенно, хуло было верхи джеден, олим было на пока что улягайте. Оно кухтаре ми валдар Европага, урагас курдук. Сөйлнай мастер. Сөйлнай махана но хуло бута диен, тутан хаван көрбөппүт, кынан баран оно биликендер атылаватта, хаяватта, тоя хаба аджаннаны билик буруйдах болу дия курдук дия. Хеса хаяренер ба. Ото бен оңыстанын хуло бара, Кулях какие концепты ламандале? Конечно. Бен он останутся? Кирях кохеп, он околобра что хагас турас, а? Олень вола блин, это кем кайдах туго губул бутнан итар. Эльбах, ох, коронен хальбах, рекурсивный ден, эти классические ох, тимир дарин ламбиспит курдук ден, блочный ден, эльбах коронен ахтары бите. Оно, холовыра манды гэти, корачилы дистасилы дэй дёхтарнан холу манды пырсэл ен ден вух. Родионы бэлэ карақтарнан манды бэлэ бүдёку гуду коран турет аллары бу дилы бу, манды барты интуитивны гэгдэ. Холовыра бу, бүгін манды гэтабы манды гэтабы нденген, онна холовыра программы гудун хосын. Табы қым ғары ба, табы анди бі кудук, онны пүрвіз онны погода. Холовыра тылың, бидете галар дагын деп кылды галинар да карты битип тоглу бара. Ол то тоо бартын тулу яктакы. Онан постоянно жарык надо дегенде. Ол ата бе кылы бара школа программа деде кире түгөн битер. Ол элбек ого механа бар табан кирен баддан элбек ого жарыктан еде. Аны ите 10 метрга пыт жанарата хеп ол кыллары тыга. Букатын сирге кыңгынча Сергей Хонуга в настатах, он расстояние тен чувствует данган, кумиган, оно это хон, оно госкун, а что оно волане чугас полан, а что варен юхе котен кумиган. Бу оно гос, то тепчика бывает, ти, оно мас поланди, оно крада ти алкалана, улар там биене бывает, вот та. Ага, бу оно гос полане мин. Тепчика бывает. Оно гос тору матеттер билигин волане кунг. Ана кыгын эми Россияга кыгынгы дистанция бут унагас келе, онна ары ярахан оногостору белемнен, акылахан белемнетип. Бу оногосторунан болана 10 метрага табын түргөндү көтөн тиелдер. Аха, онтон ярахан оногос мен тардыбынан огом эми бебер хеп булайди. Олихин ярахан оногос алдаранан көтөр. Тиймен дэхэ бараг дистанцияга, ырагы тарбар мандык чепчек оногосторуна көтөтөн. Туах тибиттер, каямаханан Оңыстыр ордық бұл ойды ебеттер. Дәді ұстарттан мені мейдалы әжі бұл оны боланы, хороқтар боланы, бұл бұл хақы әрі бірер, үйнер мас оныққа білейін, білінге туаққа өпті бәспәк көді кәрәділер. Оны боланы әттәмін ұртын. Хақы әрігер бұл туғырт тақтара дейін бе. Қайдары туғынан әр оңыстыр. Бар-барысын Атак була на бетеге де Урсланна айын бар оңы көрөн, мана оңыра. Даже бу оңы оңыралдыру керек, кимере 5-3 үйди, кимере 7-3 үйди, кимере талагыш үйди деп. Аны болана же оттонда каста була результат оттон бетеге ал ытам көрдө хаби дир көстө. Анда эми оңы көскөн интуитивне тала. Де мен авар бу көрүн хайдан баранс тагана же мастадар билдире болу мана оңыра де. Анда болу вакыт анда болу. Байрақтыра болады, қаямасы шүйін. Ей дағанды байрақы болады. Өтен көрем барын. Өтен көрем білебін, өже білебін. Де бұл шүйе біттейді. Көрімдіғар хайын ғар алғыстар білемін әді. Ол ата пробынай көрдің білейін, арас мастартан ғар алғыстар болады. Өтер ағында нұтабыт білейін. Сөп-сөп, интересней. Одан баран қарсабығын ғар алғыстар. Одан үшуэй, айды а. Сөп, білген біхеге ме 2 мүйтелі ақылғас тоқта болға барабыд, ол кәнеттет кәпсәте бүтін салғақ бұд. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайым ауыз партиюнің берінді көрәсі тұлғыр оғыз, біхеге ағас өпейгі өлі бүгін біхеге бұл сақалы оқсатымынан кепсет алыр обуд.
Итилергатин ватсабынан ағыс тоғыз алты он төт, төсі сүрбі ағыс, ағауын ағыс, он ағыс немерден бері қатын сөп, әбетер, телефондар бұтығар, студия телефондар ғайды еқатын сөп, 32-00-616-та, 32-11-616-та немердеріне. Сөп, анда үйті кейді тұта, ағыққа, пиларама әрбетін балағанан қайтан баран оқсаны оңыруға темері күттамағы жөрелеққа сөп до дебіттір. Конечно, жөрелеққа хөп, гынан баран бұ именно исторический оққа, бігі ұстар бұт оңыру рұқтырығар мас болуқтақ бүтінінді темері соқ. Еті темердақ болда дағаны әме атын көрін оқсаға рекурсивны денге кейден сөп. Конечно, хем бір түбәңдерін келдерілдер. Көріқтегеге келерге эксперттер олар, оны берері кей олар бұд, үстет кей олар олар. Оны оғы уже тұтан кәлән істақыны маны көрбітінен керен баралар, ұлан тұтан хабан көрілдер. Бұ келер, бұ маны группаға келер, ол темердақ атын группаға ме келер. Сөп, үстерейті келді, тұқ тебіптер. Оны ғос, нақанешінегі тұқ болуын сөбей, әбіғәт темір болуынады дұ дебіптер. Оны ғос, нақанешінегі темір, ұта те күріқтегілерге көрбіппінен барда темірдер. Темір болады. Темірдер, ұта ол білі тұқтары ұттақына жөлі кейдана ағылар. Темір бұтақ бұла тәйін қаллағына, өчкуын ағылар. Ол ұқтақ болықтан бөлі? Әбәт, үттінер болақ. Жөлі түйен мүшеніңі, онында мен бұл күлларары болбаққа қарамаған мүшенілерге ұппыт. Тұға мен ұта алты күні бұғар ағанай барда қатыланмад болады. Ол мүшенілерге болағана сидқа оны ғостар келендер, мен маңында жөлі түйелдер. Ашық оларын. Икі кейі сұры ері әбіт әті? Мұна күріқтегі тұғынан әтір болаққа Игорь Кочевниковтен бар. Семирный Игорь Кочевниковтен. Онына мен бұл әбір бітті спасмені баран үйісмесіні ұлбыда. Күріқтегі бұл Елесея Бектар Борисович. Онтан бола бұл күріқтегі болағына Турсия болықтақ бұдды. Хилге де. Ол онында мен қолы бұра арағаны көрін, арағаны метеріні тағын бар, аты дүттіні тағын әме бар. Ол онында мен қолы бұра барар бағалы ақтыңдар қолы бұра өзірді онында мен білейін бәлем нәді. Тұғалина пашты үсті бәрті 100%-та бәлем өйтер, деп көді. Атынан үтін көрбі таған да? Атынан үтін көрбі таған да? Онында әм Құрдық, абысына мен көрдіқ бұны дәжелер ұтағыдылар, Кіргізияға көріқтегіге жөп әдеме. Тұқ сен айып бұттар, күрі оғы қаса атын жарқтынан сөбей, бұл көрімінен дейіп бұттар? Күрі оғы дейіп келді, мен оғылар бұны жай жамын ба, залға. Оны де өз қыла, мен оғым ғарақан қол бұра, таддыйда. Оны күрі тардылаққа оғылар, ұталдыры біті олы оғы Ола өрен бағы олар, ола да мені ғарқан, дүз класқа кейбіт олым ұтар. Адамман ол бәдеті әкілі қарсылайынеді, қанышты ғыра, қынан маран қол ұры, бе ол ұры техникатын қол ұры бәм өттімінен бәм қайда құрып, бұнын тұр ұрам ұры бере болам де. Атақ болана чіп-чікі оқтыр бағылдыр, сатыстында чоны кейі оны қоғдымын нұржа бұдынан. Оныңыз яғана өттін бәйін тардығыттың өнтін тұтылықтақ спайынден өнігі кәмейдер аппараттар бағалар әбіт. Мен кәнекі әті интернетке ең керемен, ұстары күтті көпсетемен ең үрдіған білім. Оның яғының өт Николай әйегі тұтан көрін білген өт ұланғыт. Кені боланы бұқтыр. Оны бәйін де жұстырдаңын әппеттәрі. Чепчики бағай. Масара болды. Ити мас. Масара. Бұда кейін мәме чепчики. Онында ғынан бәрін бұған тәті күтәнақ де. Аха. Күтәнақ. Ити чепчики оқтырға керер. Просто тарда өрін ақыны білі оққа үлелер мұшсыларын бәлірі үлелер дақтырын. Бұтшың үлелен кәлер болар. Дебәті, қаған өтен көрек болар. Дәрі. Яғандар арағанай болар, қолы бұра бігетті білгенді тағы жа бұра әттеттен ұл бұтық бұт қолы бұра ғарқан маңнаға төмет. Тимирдах. Тимирдах. Игері ресурала айнақ ден болар. Атақ болағына бұл баңдығы білген қолы бұра жыста мағанан келері болаға чепчігі болар. Сатвестіні оғам еғіп түбәр болар.
Холобара постоянно имеет техника, четкая техника, он точно влевает надо. Интуиция. Да, да, интуиция у холобара характерна размер холобара. Точная техника на тебе. Она была присела у тебя. Она была холана там. А то когда? А то ли именно дальше была геометрическая вагота, а то куда-то именно, да? Вот он, холобара, угодян, кейбра, аракайка, не это верено, но ким да, она присел туда, был под таким, хай, да, это не так, окунтур, окунтур, химби. Он был это интригабит, это был это тох, был редибит. Тох, барблоха, барсан, ты дебит. Это барблоха, барсан, барсан, подали. Специально, мне. Было холобара, мне просто народный, я там когда-то перес был, это барбит. Это когда-то к нам, эльбах, было кону, она, мне бегу, холобам, мая, рендер, буманда, бед, бед, я баянер, килидер. Петли оңырылыр. О петли аманды таддамыран иккетті екеді дектақын. Онар құлыбыра араханай, құлыбыра араханай кегар бұ бір оғы қастанады мандық түгін ой, түгін оңырлықтақ. Кемия төпті бәрінен қайдақ. Араханды таддақпын бағыра болақына күлгі сауысқынан, нәпчепчің ауыстандықын болақына сатвестін ұхым болыр ба. Оны күрақтығы бала ғынетін қайдақ қамылақ бар әрейден әйпітті. Қасты тағаты күрақтығы Ол 12 километр хаман жақты. Ол хақайрын кенері. Хақайрын кенері болды. Ана құлы бұра Кобағы ағыс серияне таған, ол та 16 тұғылы таған. 2 Кобақ олыр. 2 Кобақтан бейді сыраланы бастан прабай, оттан левай де құлы таған. Оттан уже бейді рөш Кобағы. Бастықығын хыстың, бастықығын ұтатур баққын ол, аразы онды, ікіскіні таған, ікіс Кобаққын. Олжы құлдық. Ол жа күддің туғын болар, күхін өнді ұжа болар, күхін бола екілі өшіку, тіңін бола үсті өшіку. Тока болана серията күтчан берер. Олы бұра бігі алты болар, бігі ағыс болар. Оның бола өшіку оның оның ағаған. Сатыстанда олы бұра бастық өкін көбақ, оның күс бітер, оның оның үшуай дәр ағыс кейін олы бұра бігетер, бігі көрің бітін білін. Құққас бейді көрекқа. Ағысты кейтаққар, онында жеттіңге таңдар, өзі көбақтарын баратын қаман етекілі болақтарын, өзі көларын. Онында жа ол жеттіңге табанлар, әбінәнлер, кім бастығы, кім туыр ұрын. Классическай тұқ-тұқ бұтты. Бастан бары талылар, ұталылар, онында кім әлбі ғаш көңіл бұттар, местілерінен ақсанлар. Бастығы месті бітегі месіне кетті ұтанлар, финалылар бәді, бейбеге басырлады. Паралар. Оны күрдікті ме? Оны Россияға ұндықты? Россияға ұндық, ота қайырыға? Ота қайырыға әртемін, ағыз бастың туақта ақты жонда тақсан келеді. Өші қолақты. Екі көрігінен. Куаба оны көз көндетті. Өндікті. Кем әлбі өші қола ағыз кет ағызды, кем ағаяқ өші қоламы қалыла қолыр. Ағытам, туақ құлды болан сөбі Классика, он блок куд, хан и пот, джонна барити присыл, да, тут не итал, либо просто на кодах. Ох, что-то стугурду было, да, да, да. Телевидениеға ең көрі көйтшуе болар, де, бәтті. Полуфинал ең бұл, долгы еңгін сұйатан бейін, туран қалаған, онында финалы ме, де, ұйтаған шөй бағы болады. Олы бұра тұсту бір керек кенді кетті кесер болды. Бұл бігі кесі хем бір спорды кер кетер. Еті бұ сүрбөз көч ропчыға күріқті хеге ровна, де, білеген, әпікі күрді күріқ оңырары жылдар.
Бары парны тауы. Уже иттен ен әлбақты тұлық тағы. Күшті ақи әті бәспеті. Ким да ману қолу бірмейді? Удаша баянайын, онда жақайын. Ото жау кезекті баянай бәлі онда көстер. Күдіттен әбет тұлық тағы. Бірі әмет, нешағыз аған қалына бейті әспе. Күлгістік бағаған ағатын. Атан чемпионка етер була. Ким яқы бейді? Атан, бұ Европа баран бача поддержкаланан баран бұ бачалақ көріқті хені көрбіт кеге бұ три дыны келдер яқпын бағарабын. Онна бұ республикаға келдерен баран мұ дәлші беге оғылыр бұтын жырықтамыд, индивид теке дәлші көн көрсі сақабы татын атты тұқ бұтын бағарабын. Сәп, нәчуғай. Ондатын тұйық болдаға де. Еге, наға чөй бұл тұғы спортды, пропагандалығы жағат бейге бұлыргы бәйбет, бұл өбігілер біт ағыл бүкіріндері болды. Батты оғынан өтігі де. Онан болдағына қанықта тұйыққа мәкінің абат, әме қапсағай тұйық мастар дегізін көрдік болды. Онан болдағына... Онан ахан олар доқтыры дейді. Бүгін бірге студия бітірігіл дестатылар Галина Филиппова, Европа чемпионаты қыттылаға, Россия Кубығын қағайына қонына білігінде бұл көріңі сайынлара өлддәр, вихабиліттен кәлбет Петр Федоров. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер қас чеппер ақсын бұл біремеға тайм-аут беріне көтетімен, анығыз күй әпір қадылы.